Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam YouTuber HP, salam YouTuber pemula, salam sejahtera untuk dunsana kasadonyo dimanapun berada. Mudah-mudahan dunsana sadonyo berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya Rabbal alamin. Iko adalah konten pertama ambo. Sebagian mungkin ada yang lah kenal Jambo dan sebagian mungkin alun. Untuk yang alun, perkenalkan nambo ambo Rina, ambo tinggal di Simpang Ampe, Korong Matue, Nagaris Pucur Timur, Kecamatan Lemokoto, Kampung Dalam. Sabalun ambo masuk ke judul, ambo mohon dukungan kepada dunsana kasadonyo dengan cara menekan tombol subscribe-nya dan mengaktifkan lonceng notifikasinya supaya ambo lebih semangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Bagi yang Allah mensubscribe, ambo ucapkan banyak terima kasih. Ambo doakan mudah-mudahan dunsana sadonyo dilancarkan segala usahanya dan murah rezekinya. Untuk yang alun, ambo doakan juga murah rezeki, lancar usaha, dan tagarak hatinya untuk menekan tombol subscribe-nya. Oke, sana lanjut ke judul. Anak kampung indak cocok jadi YouTuber doh. Mungkin sana batatanyo dalam hati apa muka sui nyoko. Anak kampung indak cocok jadi YouTuber, sedangkan ambo kini membuat konten. Lai cegak pajago ko. Mungkin ada sana nan batanya-tanyo. Ambo lai sehat aja sana, cuman agak damang seketik. Modeko cerita sana. YouTube ko samo jo ladang, samo lo jo pala. Mangkoe channel ambo ko buat namanya bapala channel. Kalau lai dikelola pala YouTube awak ko bisa menghasilkan pipi. Sedangkan awak di kampung kok alah punya pala, lah punya ladang. Kalau lai awak kelola lo dengan baik, pasti bisa menghasilkan pulau. Tu aja dawak membuat konten YouTube ko lai. Mencawa ambek pinang lah ndak. Tapi walaupun itu sana, indah ada salahnya untuk kita mencoba. Seperti amboko, baladang sambil ba YouTube, kecil orang sambil menyelam minum air, tu ditengkok lawa sekalian. Sedangkan artis yang terkenal jo, cobalah tanya, do ladang sampai lo do ladang timun ladang jaguang ndak doro kan? Kalau awak dibuat awak ladang YouTube, ladang sampelo, ladang lado, untung kok berhasil sadonyo. Intinya sana kita hanya bau usaha, nan rezeki kita sarahkan kanan kuasa. Jangan takut sana untuk memulai. Lebih baik mencoba daripada indak sama sekali. Iko ambo minta maaf jojo sana bahasa ambo ko agak Indonesia Minang. Tu baale sana ambo warga negara Indonesia, sedangkan ambo orang Minang pula. Kalau ambo pakai bahasa Indonesia aja, beko kecil orang Minang sok-sokan bahasa Indonesia.
Padahal awak si Unyang tuh. Nah, itu bang po yang mau pakai keduanya. Sebenarnya sana ambo udah lancar bahasa Indonesia loh. Itu ya lah. Aja itu udah dapet ambo sampaian. Jangan lupa ya sana apa tadi tuh subscribe-nya. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.